Majjhima Nikāyo. 1.1.9. Sammādiṭṭhi Suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho āyasmā sāriputto bhikkhu āmantesi: Āvuso bhikkhavoti. Āvusoti kho te bhikkhū āyasmato sāriputtassa paccassosuṃ. Āyasmā sāriputto etadavoca: Sammādiṭṭhi sammādiṭṭhīti āvuso vuccati. Kittāvatā nu kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti? Ujugatāssa diṭṭhi, dhamme avijjappasadena samannāgato, āgato imaṃ saddhammanti. Dūrato pi kho mayaṃ āvuso āgaccheyyāma āyasmato sāriputtassa santike etassa bhāsitassa attamaññātuṃ. Sādhu vatāyasmantaṃ yeva sāriputtaṃ paṭibhātu etassa bhāsitassa attho. Āyasmato sāriputtassa sutvā bhikkhū dhāressantīti. Tena hāvuso suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evamāvusoti kho te bhikkhū āyasmato sāriputtassa paccassosuṃ. Āyasmā sāriputto etadavoca: Yato kho āvuso ariyasāvako akusalañca pajānāti, akusalamūlañca pajānāti, kusalañca pajānāti, kusalamūlañca pajānāti, ettāvatā pi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti. Ujugatāssa diṭṭhi, dhamme avijjappasadena samannāgato, āgato imaṃ saddhammanti. Katamaṃ panāvuso akusalaṃ, katamaṃ akusalamūlaṃ, katamaṃ kusalaṃ, katamaṃ kusalamūlanti? Pāṇātipāto kho āvuso akusalaṃ, adinnādānaṃ akusalaṃ, kāmesu micchācāro akusalaṃ, musāvādo akusalaṃ, pisunā vācā akusalaṃ, pharusā vācā akusalaṃ, samphappalāpo akusalaṃ, abhijjhā akusalaṃ, byāpādo akusalaṃ, micchādiṭṭhi akusalaṃ. Idaṃ vuccatāvuso akusalaṃ. Katamañcāvuso akusalamūlaṃ? Lobho akusalamūlaṃ, doso akusalamūlaṃ, moho akusalamūlaṃ. Idaṃ vuccatāvuso akusalamūlaṃ. Katamañcāvuso kusalaṃ? Pāṇātipātā veramaṇī kusalaṃ, adinnādānā veramaṇī kusalaṃ, kāmesu micchācārā veramaṇī kusalaṃ, musāvādā veramaṇī kusalaṃ, pisunā vācā veramaṇī kusalaṃ, pharusā vācā veramaṇī kusalaṃ, samphappalāpā veramaṇī kusalaṃ, anabhijjhā kusalaṃ, abyāpādo kusalaṃ, sammādiṭṭhi kusalaṃ. Idaṃ vuccatāvuso kusalaṃ. Katamañcāvuso kusalamūlaṃ? Alobho kusalamūlaṃ, adoso kusalamūlaṃ, amoho kusalamūlaṃ. Idaṃ vuccatāvuso kusalamūlaṃ. Yato kho āvuso ariyasāvako evaṃ akusalaṃ pajānāti, evaṃ akusalamūlaṃ pajānāti, evaṃ kusalaṃ pajānāti, evaṃ kusalamūlaṃ pajānāti, so sabbaso rāgānusayaṃ pahāya paṭighānusayaṃ paṭivinodetvā asmīti diṭṭhimānānusayaṃ samūhanitvā avijjāṃ pahāya vijjāṃ uppādetvā diṭṭheva dhamme dukkhassantaṃ karoti. Ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatāssa diṭṭhi, dhamme aveccappasādena samannāgato, āgato imaṃ saddhammanti. Sādhāvusoti kho te bhikkhū āyasmato Sāriputtassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā āyasmantaṃ Sāriputtaṃ uttariṃ paññaṃ āpucchuṃ. Siyā panāvuso aññopi pariyāyo yathā ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujūgatā assa diṭṭhi dhamme aveccappasādena samannāgato āgato imaṃ saddhammanti. Siyā āvuso, yato kho āvuso ariyasāvako āhārañca pajānāti, āhārasamudayañca pajānāti, āhāranirodhañca pajānāti, āhāranirodhagāminiṃ paṭipadañca pajānāti, ettāvatā pi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujūgatā assa diṭṭhi dhamme aveccappasādena samannāgato āgato imaṃ saddhammanti. Katamo panāvuso āhāro? Katamo āhārasamudayo? Katamo āhāranirodho? Katamo āhāranirodhagāminī paṭipadāti? Cattāro me āvuso āhārā bhūtānaṃ vā sattānaṃ ṭhitiyā sambhavesīnaṃ vā anuggahāya. Katame cattāro? Kabaḷiṅkāro āhāro oḷāriko vā sukhumo vā, phasso dutiyo, manosañcetanā tatiyā, viññāṇaṃ catutthaṃ, taṇhāsamudayā āhārasamudayo, taṇhānirodhā āhāranirodho, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, āhāranirodhagāminī paṭipadā, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Yato kho āvuso ariyasāvako evaṃ āhāraṃ pajānāti, evaṃ āhārasamudayaṃ pajānāti, evaṃ āhāranirodhaṃ pajānāti, evaṃ āhāranirodhagāminiṃ paṭipadaṃ pajānāti, so sabbaso rāgānusayaṃ pahāya paṭighānusayaṃ paṭivinodetvā asmīti diṭṭhimānānusayaṃ samūhanitvā avijjāṃ pahāya vijjāṃ uppādetvā diṭṭheva dhamme dukkhassantaṅkarohoti. Ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujūgatā assa diṭṭhi dhamme aviccappasādena samannāgato āgato imaṃ saddhammanti. Sādhāvusoti kho te bhikkhu āyasmato Sāriputtassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā āyasmantaṃ Sāriputtaṃ uttariṃ paññaṃ āpucchuṃ: Siyā panāvuso aññopi pariyāyo yathā ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti. Āgato imaṃ saddhammanti. Siyā āvuso yato kho āvuso ariyasāvako dukkhañca pajānāti, dukkhasamudayañca pajānāti, dukkhanirodhañca pajānāti, dukkhanirodhagāminiṃ paṭipadañca pajānāti, ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatā assa diṭṭhi dhamme aviccappasādena samannāgato āgato imaṃ saddhammanti. Katamaṃ panāvuso dukkhaṃ? Katamo dukkhasamudayo? Katamo dukkhanirodho? Katamā dukkhanirodhagāminī paṭipadāti? Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ vuccatāvuso dukkhaṃ. Katamo cāvuso dukkhasamudayo? Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā, bhavataṇhā, vibhavataṇhā. Ayaṃ vuccatāvuso dukkhasamudayo. Katamo cāvuso dukkhanirodho? Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Ayaṃ vuccatāvuso dukkhanirodho. Katamā cāvuso dukkhanirodhagāminī paṭipadā? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, dukkhanirodhagāminī paṭipadā. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Yato kho āvuso ariyasāvako Evaṃ dukkhaṃ pajānāti, evaṃ dukkhasamudayaṃ pajānāti, evaṃ dukkhanirodhaṃ pajānāti, evaṃ dukkhanirodhagāminiṃ paṭipadaṃ pajānāti. So sabbaso rāgānusayaṃ pahāya paṭighānusayaṃ paṭivinodetvā asmītidiṭṭhimānānusayaṃ samūhanitvā avijjāṃ pahāya vijjāṃ uppādetvā diṭṭheva dhamme dukkhassantaṃ karoti. Ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatāssa diṭṭhi, dhamme aveccappasādena samannāgato, āgato imaṃ saddhammanti. Sādhāvusoti kho te bhikkhū āyasmato sāriputtassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā āyasmantaṃ sāriputtaṃ uttariṃ pañhaṃ āpucchuṃ: Siyā panāvuso aññopi pariyāyo yathā ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti? Āgato imaṃ saddhammanti. Siyā āvuso yatho kho āvuso ariyasāvako jarāmaraṇañca pajānāti, jarāmaraṇasamudayañca pajānāti, jarāmaraṇanirodhañca pajānāti, jarāmaraṇanirodhagāminiṃ paṭipadañca pajānāti. Ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatāssa diṭṭhi, dhamme aveccappasādena samannāgato, āgato imaṃ saddhammanti. Katamaṃ panāvuso jarāmaraṇaṃ, katamo jarāmaraṇasamudayo, katamo jarāmaraṇanirodho, katamā jarāmaraṇanirodhagāminī paṭipadāti? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jarājīraṇatā khaṇḍicchaṃ pālicchaṃ valittacatā āyuno saṃhāni indriyānaṃ paripāko, ayaṃ vuccatāvuso jarā. Katamañcāvuso maraṇaṃ? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhā tamhā sattanikāyā cuticavanatā bhedo antaradhānaṃ maccumaraṇaṃ kālakiriyā khandhānaṃ bhedo kalebarassa nikkhepo idaṃ vuccatāvuso maraṇaṃ. Iti ayañca jarā idañca maraṇaṃ idaṃ vuccatāvuso jarāmaraṇaṃ. Jātisamudayā jarāmaraṇasamudayo jātinirodhā jarāmaraṇanirodho ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo jarāmaraṇanirodhagāminī paṭipadā. Seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi peyāla sammāsamādhi. Yato kho āvuso ariyasāvako evaṃ jarāmaraṇaṃ pajānāti evaṃ jarāmaraṇasamudayaṃ pajānāti evaṃ jarāmaraṇanirodhaṃ pajānāti evaṃ jarāmaraṇanirodhagāminīṃ paṭipadaṃ pajānāti so sabbaso rāgānusayaṃ pahāya paṭighānusayaṃ paṭivinodetvā peyāla ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti ujugatāssa diṭṭhi dhamme aveccappasādena samannāgato āgato imaṃ saddhammanti. Sādhāvusoti kho te bhikkhū āyasmato Sāriputtassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā āyasmantaṃ Sāriputtaṃ uttariṃ pañhaṃ āpucchuṃ. Siyā panāvuso aññopi pariyāyo peyāla āgato imaṃ saddhammanti. Siyā āvuso. Yato kho āvuso ariyasāvako jātiñca pajānāti jātisamudayañca pajānāti jātinirodhañca pajānāti jātinirodhagāminīṃ paṭipadañca pajānāti ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti ujugatāssa diṭṭhi dhamme aveccappasādena samannāgato āgato imaṃ saddhammanti. Katamā panāvuso jāti? Katamo jātisamudayo? Katamo jātinirodho? Katamā jātinirodhagāminī paṭipadāti? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye Jāti sañjāti okkanti abhinibbatti. Khandhānaṃ pātubhāvo āyatanānaṃ paṭilābho. Ayaṃ vucca tāvuso jāti. Bhavasamudayā jātisamudayo. Bhavanirodhā jātinirodho. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Jātinirodhagāminī paṭipadā. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsamādhi. Yato kho āvuso ariyasāvako evaṃ jātiṃ pajānāti, evaṃ jātisamudayaṃ pajānāti, evaṃ jātinirodhaṃ pajānāti, evaṃ jātinirodhagāminīṃ paṭipadaṃ pajānāti, so sabbaso rāgānusayaṃ pahāya Ettāvatā pi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatā assa diṭṭhi dhamme aveccappasādena samannāgato, āgato imaṃ saddhammanti. Sādhāvusoti kho te bhikkhū āyasmato Sāriputtassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā āyasmantaṃ Sāriputtaṃ uttariṃ pañhaṃ āpucchuṃ: Siyā panāvuso añño pi pariyāyo āgato imaṃ saddhammanti. Siyā āvuso. Yato kho āvuso ariyasāvako bhavañca pajānāti bhavasamudayañca pajānāti bhavanirodhañca pajānāti bhavanirodhagāminīṃ paṭipadañca pajānāti, ettāvatā pi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatā assa diṭṭhi dhamme aveccappasādena samannāgato hoti, āgato imaṃ saddhammanti. Katamo panāvuso bhavo, katamo bhavasamudayo, katamo bhavanirodho, katamā bhavanirodhagāminī paṭipadāti, tayo me āvuso bhavā kāmabhavo rūpabhavo arūpabhavo upādānasamudayā bhavasamudayo upādānanirodhā bhavanirodho. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Bhavanirodhagāminī paṭipadā. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsamādhi. Yato kho āvuso ariyasāvako evambhavaṃ pajānāti, evambhavasamudayaṃ pajānāti, evambhavanirodhaṃ pajānāti, evambhavanirodhagāminīṃ paṭipadaṃ pajānāti, so sabbaso rāgānusayaṃ pahāya. Ettāvatā pi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatā assa diṭṭhi, dhamme aveccappasādena samannāgato, āgato imaṃ saddhammanti. Sādhāvusoti kho te bhikkhū āyasmato Sāriputtassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā āyasmantaṃ Sāriputtaṃ uttariṃ pañhaṃ āpucchuṃ: Siyā panāvuso aññopi pariyāyo āgato imaṃ saddhammanti. Siyā āvuso. Yato kho āvuso ariyasāvako upādānañca pajānāti, upādānasamudayañca pajānāti, upādānanirodhañca pajānāti, upādānanirodhagāminīṃ paṭipadañca pajānāti, ettāvatā pi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatā assa diṭṭhi, dhamme aveccappasādena samannāgato, āgato imaṃ saddhammanti. Katamaṃ panāvuso upādānaṃ, katamo upādānasamudayo, katamo upādānanirodho, katamā upādānanirodhagāminī paṭipadāti? Cattārimāni āvuso upādānāni: kāmupādānaṃ, diṭṭhupādānaṃ, sīlabbatupādānaṃ, attavādupādānaṃ, taṇhāsamudayā upādānasamudayo, taṇhānirodhā upādānanirodho, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, upādānanirodhagāminī paṭipadā. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi, sammāsamādhi. Yato kho āvuso ariyasāvako evaṃ upādānaṃ pajānāti, evaṃ upādānasamudayaṃ pajānāti, evaṃ upādānanirodhaṃ pajānāti, evaṃ upādānanirodhagāminīṃ paṭipadaṃ pajānāti, so sabbaso rāgānusayaṃ pahāya. Ettāvatā pi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti. Ujugatā assa diṭṭhi. Dhamme aveccappasādena samannāgato āgato imaṃ saddhammanti. Sādhāvusoti kho te bhikkhu āyasmato Sāriputtassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā āyasmantaṃ Sāriputtaṃ uttariṃ pañhaṃ āpucchuṃ. Siyā panāvuso aññopi pariyāyo āgato imaṃ saddhammanti. Siyāvuso. Yato kho āvuso ariyasāvako taṇhañca pajānāti, taṇhāsamudayañca pajānāti, taṇhānirodhañca pajānāti, taṇhānirodhagāminiṃ paṭipadañca pajānāti, ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti. Ujugatāssa diṭṭhi. Dhamme aveccappasādena samannāgato āgato imaṃ saddhammanti. Katamā panāvuso taṇhā, katamo taṇhāsamudayo, katamo taṇhānirodho, katamā taṇhānirodhagāminī paṭipadā? Chaime āvuso taṇhā kāyā rūpataṇhā saddaṭaṇhā gandhataṇhā rasataṇhā phoṭṭhabbataṇhā dhammataṇhā vedanāsamudayā taṇhāsamudayo vedanānirodhā taṇhānirodho, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, taṇhānirodhagāminī paṭipadā, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi, sammāsamādhi. Yato kho āvuso ariyasāvako evaṃ taṇhaṃ pajānāti, evaṃ taṇhāsamudayaṃ pajānāti, evaṃ taṇhānirodhaṃ pajānāti, evaṃ taṇhānirodhagāminiṃ paṭipadaṃ pajānāti, so sabbaso rāgānusayaṃ pahāya Ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti. Ujugatāssa diṭṭhi. Dhamme aveccappasādena samannāgato āgato imaṃ saddhammanti. Sādhāvusoti kho te bhikkhū āyasmato Sāriputtassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā āyasmantaṃ Sāriputtaṃ uttariṃ paññaṃ āpucchuṃ. Siyā panāvuso aññopi pariyāyo āgato imaṃ saddhammanti. Siyā āvuso yato kho āvuso ariyasāvako vedanañca pajānāti, vedanāsamudayañca pajānāti, vedanānirodhañca pajānāti, vedanānirodhagāminiṃ paṭipadañca pajānāti, ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatā assa diṭṭhi, dhamme aveccappasādena samannāgato āgato imaṃ saddhammanti. Katamā panāvuso vedanā? Katamo vedanāsamudayo? Katamo vedanānirodho? Katamā vedanānirodhagāminī paṭipadāti? Chaime āvuso vedanā kāyā, cakkhusamphassaja vedanā, sotasamphassaja vedanā, ghānasamphassaja vedanā, jivhāsamphassaja vedanā, kāyasamphassaja vedanā, manosamphassaja vedanā, phassasamudayā vedanāsamudayo, phassanirodhā vedanānirodho, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, vedanānirodhagāminī paṭipadā. Seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsamādhi. Yato kho āvuso ariyasāvako evaṃ vedanaṃ pajānāti, evaṃ vedanāsamudayaṃ pajānāti, evaṃ vedanānirodhaṃ pajānāti, evaṃ vedanānirodhagāminiṃ paṭipadaṃ pajānāti, so sabbaso rāgānusayaṃ pahāya ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatā assa diṭṭhi, dhamme aveccappasādena samannāgato āgato imaṃ saddhammanti. Sādhāvusoti kho te bhikkhū āyasmato Sāriputtassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā āyasmantaṃ Sāriputtaṃ uttariṃ pañhaṃ āpucchuṃ: Siyā panāvuso aññopi pariyāyo āgato imaṃ saddhammanti. Siyā āvuso, yato kho āvuso ariyasāvako phassañca pajānāti, phassasamudayañca pajānāti, phassanirodhañca pajānāti, phassanirodhagāminiṃ paṭipadañca pajānāti, ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti. Ujugatā assa diṭṭhi, dhamme aveccappasādena samannāgato āgato imaṃ saddhammanti. Katamo panāvuso phasso, katamo phassasamudayo, katamo phassanirodho, katamā phassanirodhagāminī paṭipadāti? Chaime āvuso phassakāyā cakkhusamphasso sotasamphasso ghānasamphasso jivhāsamphasso kāyasamphasso manosamphasso saḷāyatanasamudayā phassasamudayo saḷāyatana-nirodhā phassanirodho. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, phassanirodhagāminī paṭipadā. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi, sammāsamādhi. Yato kho āvuso ariyasāvako evaṃ phassaṃ pajānāti, evaṃ phassasamudayaṃ pajānāti, evaṃ phassanirodhaṃ pajānāti, evaṃ phassanirodhagāminiṃ paṭipadaṃ pajānāti, so sabbaso rāgānusayaṃ pahāya, ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti. Ujugatā assa diṭṭhi, dhamme aveccappasādena samannāgato āgato imaṃ saddhammanti. Sādhāvusoti kho te bhikkhu āyasmato Sāriputtassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā āyasmantaṃ Sāriputtaṃ uttariṃ pañhaṃ āpucchuṃ: Siyā panāvuso aññopi pariyāyo āgato imaṃ saddhammanti. Siyā āvuso, Yato kho āvuso ariyasāvako saḷāyatanañca pajānāti, saḷāyatanasamudayañca pajānāti, saḷāyatana-nirodhañca pajānāti, saḷāyatana-nirodhagāminiṃ paṭipadañca pajānāti, ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatāssa diṭṭhi, dhamme aveccappasādena samannāgato, āgato imaṃ saddhammanti. Katamaṃ panāvuso saḷāyatanaṃ? Katamo saḷāyatanasamudayo? Katamo saḷāyatana-nirodho? Katamā saḷāyatana-nirodhagāminī paṭipadāti? Chaimāni āvuso āyatanāni cakkhāyatanaṃ sotāyatanaṃ ghānāyatanaṃ jivhāyatanaṃ kāyāyatanaṃ manāyatanaṃ nāmarūpasamudayā saḷāyatanasamudayo nāmarūpanirodhā saḷāyatana-nirodho. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, saḷāyatana-nirodhagāminī paṭipadā. Seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi peyāla, sammāsamādhi. Yato kho āvuso ariyasāvako evaṃ saḷāyatanaṃ pajānāti, evaṃ saḷāyatanasamudayaṃ pajānāti, evaṃ saḷāyatana-nirodhaṃ pajānāti, evaṃ saḷāyatana-nirodhagāminiṃ paṭipadaṃ pajānāti, so sabbaso rāgānusayaṃ pahāya peyāla. Ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatāssa diṭṭhi, dhamme aveccappasādena samannāgato, āgato imaṃ saddhammanti. Sādhāvusoti kho te bhikkhu āyasmato Sāriputtassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā āyasmantaṃ Sāriputtaṃ uttariṃ pañhaṃ āpucchuṃ: Siyā panāvuso aññopi pariyāyo peyāla, āgato imaṃ saddhammanti? Siyā āvuso. Yato kho āvuso ariyasāvako nāmarūpañca pajānāti, nāmarūpasamudayañca pajānāti, Nāmarūpanirodhañca pajānāti. Nāmarūpanirodhagāminiṃ paṭipadañca pajānāti. Ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti. Ujugatāssa diṭṭhi dhamme aveccappasādena samannāgato. Āgato imaṃ saddhammanti. Katamaṃ panāvuso nāmarūpaṃ? Katamo nāmarūpasamudayo? Katamo nāmarūpanirodho? Katamā nāmarūpanirodhagāminī paṭipadāti? Vedanā saññā cetanā phasso manasikāro. Idaṃ vuccatāvuso nāmaṃ. Cattāri ca mahābhūtāni catunnañca mahābhūtānaṃ upādāya rūpaṃ. Idaṃ vuccatāvuso rūpaṃ. Iti idañca nāmaṃ idañca rūpaṃ. Idaṃ vuccatāvuso nāmarūpaṃ. Viññāṇasamudayā nāmarūpasamudayo. Viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Nāmarūpanirodhagāminī paṭipadā. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi, sammāsamādhi. Yato kho āvuso ariyasāvako evaṃ nāmarūpaṃ pajānāti, evaṃ nāmarūpasamudayaṃ pajānāti, evaṃ nāmarūpanirodhaṃ pajānāti, evaṃ nāmarūpanirodhagāminiṃ paṭipadaṃ pajānāti, so sabbaso rāgānusayaṃ pahāya, ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti. Ujugatāssa diṭṭhi dhamme aveccappasādena samannāgato. Āgato imaṃ saddhammanti. Sādhāvusoti kho te bhikkhu āyasmato Sāriputtassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā āyasmantaṃ Sāriputtaṃ uttariṃ pañhaṃ āpucchuṃ: Siyā panāvuso aññopi pariyāyo āgato imaṃ saddhammanti. Siyā āvuso. Yato kho āvuso ariyasāvako viññāṇañca pajānāti, viññāṇasamudayañca pajānāti, viññāṇanirodhañca pajānāti, viññāṇanirodhagāminiṃ paṭipadañca pajānāti, ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti. Ujugatāssa diṭṭhi dhamme aveccappasādena samannāgato. Āgato imaṃ saddhammanti. Katamaṃ panāvuso viññāṇaṃ? Katamo viññāṇasamudayo? Katamo viññāṇanirodho? Katamā viññāṇanirodhagāminī paṭipadāti. Chaime āvuso viññāṇakāyā cakkhuviññāṇaṃ sotaviññāṇaṃ ghānaviññāṇaṃ jivhāviññāṇaṃ kāyaviññāṇaṃ manoviññāṇaṃ saṅkhārasamudayā-viññāṇasamudayo saṅkhāranirodhā-viññāṇanirodho. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo viññāṇanirodhagāminī paṭipadā, seyyathidaṃ, sammādiṭṭhi peyāla, sammāsamādhi. Yato kho āvuso ariyasāvako evaṃ viññāṇaṃ pajānāti, evaṃ viññāṇasamudayaṃ pajānāti, evaṃ viññāṇanirodhaṃ pajānāti, evaṃ viññāṇanirodhagāminiṃ paṭipadaṃ pajānāti, so sabbaso rāgānusayaṃ pahāya peyāla. Ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatāssa diṭṭhi dhamme aveccappasādena samannāgato. Āgato imaṃ saddhammanti. Sādhāvusoti kho te bhikkhū āyasmato Sāriputtassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā āyasmantaṃ Sāriputtaṃ uttariṃ pañhaṃ āpucchuṃ: Siyā panāvuso aññopi pariyāyo peyāla āgato imaṃ saddhammanti. Siyā āvuso. Yato kho āvuso ariyasāvako saṅkhāreca pajānāti, saṅkhārasamudayañca pajānāti, saṅkhāranirodhañca pajānāti, saṅkhāranirodhagāminī paṭipadañca pajānāti, ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatāssa diṭṭhi dhamme aveccappasādena samannāgato. Āgato imaṃ saddhammanti. Katame panāvuso saṅkhārā? Katamo saṅkhārasamudayo? Katamo saṅkhāranirodho? Katamā saṅkhāranirodhagāminī paṭipadāti. Tayo me āvuso saṅkhārā kāyasaṅkhāro vacīsaṅkhāro cittasaṅkhāro. Avijjāsamudayā saṅkhārasamudayo, avijjānirodhā saṅkhāranirodho. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, saṅkhāranirodhagāminī paṭipadā, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsamādhi. Yato kho āvuso ariyasāvako evaṃ saṅkhāre pajānāti, evaṃ saṅkhārasamudayaṃ pajānāti, evaṃ saṅkhāranirodhaṃ pajānāti, evaṃ saṅkhāranirodhagāminīṃ paṭipadaṃ pajānāti, so sabbaso rāgānusayaṃ pahāya paṭighānusayaṃ paṭivinodetvā asmīti diṭṭhimānānusayaṃ samūhanitvā avijjāṃ pahāya vijjāṃ uppādetvā diṭṭheva dhamme dukkhassantakaro hoti. Ettāvatā pi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatā assa diṭṭhi dhamme aveccappasādena samannāgato āgato imaṃ saddhammanti. Sādhāvusoti kho te bhikkhū āyasmato Sāriputtassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā āyasmantaṃ Sāriputtaṃ uttariṃ pañhaṃ āpucchuṃ: Siyā panāvuso aññopi pariyāyo āgato imaṃ saddhammanti. Siyā āvuso. Yato kho āvuso ariyasāvako avijjāñca pajānāti, avijjāsamudayañca pajānāti, avijjānirodhañca pajānāti, avijjānirodhagāminīṃ paṭipadañca pajānāti, ettāvatā pi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatā assa diṭṭhi dhamme aveccappasādena samannāgato āgato imaṃ saddhammanti. Katamā panāvuso avijjā, katamo avijjāsamudayo, katamo avijjānirodho, katamā avijjānirodhagāminī paṭipadāti? Yaṃ kho āvuso dukkhe aññāṇaṃ, dukkhasamudaye aññāṇaṃ, dukkhanirodhe aññāṇaṃ, dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya aññāṇaṃ, ayaṃ vuccatāvuso avijjā āsavasamudayā avijjāsamudayo, āsavanirodhā avijjānirodho. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, avijjānirodhagāminī paṭipadā, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsamādhi. Yato kho āvuso ariyasāvako evaṃ avijjāṃ pajānāti, evaṃ avijjāsamudayaṃ pajānāti, evaṃ avijjānirodhaṃ pajānāti, evaṃ avijjānirodhagāminiṃ paṭipadaṃ pajānāti, so sabbaso rāgānusayaṃ pahāya paṭighānusayaṃ paṭivinodetvā asmītidiṭṭhimānānusayaṃ samūhanitvā avijjāṃ pahāya vijjāṃ uppādetvā diṭṭheva dhamme dukkhassantakaro hoti. Ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatāssa diṭṭhi, dhamme aveccappasādena samannāgato āgato imaṃ saddhammanti. Sādhāvusoti kho te bhikkhū āyasmato Sāriputtassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā āyasmantaṃ Sāriputtaṃ uttariṃ pañhaṃ āpucchuṃ: Siyā panāvuso aññopi pariyāyo yathā ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatāssa diṭṭhi, dhamme aveccappasādena samannāgato āgato imaṃ saddhammanti. Siyā āvuso, yato kho āvuso ariyasāvako āsavañca pajānāti, āsavasamudayañca pajānāti, āsavanirodhañca pajānāti, āsavanirodhagāminiṃ paṭipadañca pajānāti. Ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatāssa diṭṭhi, dhamme aveccappasādena samannāgato āgato imaṃ saddhammanti. Katamo panāvuso āsavo, katamo āsavasamudayo, katamo āsavanirodho, katamā āsavanirodhagāminī paṭipadāti? Tayo me āvuso āsavā kāmāsavo bhavāsavo avijjāsavo avijjāsamudayā āsavasamudayo avijjānirodhā āsavanirodho. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo āsavanirodhagāminī paṭipadā. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Yato kho āvuso ariyasāvako evaṃ āsavaṃ pajānāti, evaṃ āsavasamudayaṃ pajānāti, evaṃ āsavanirodhaṃ pajānāti, evaṃ āsavanirodhagāminiṃ paṭipadaṃ pajānāti, so sabbaso rāgānusayaṃ pahāya paṭighānusayaṃ paṭivinodetvā asmītidiṭṭhimānānusayaṃ samūhanitvā avijjāṃ pahāya vijjāṃ uppādetvā Diṭṭheva dhamme dukkhassantakaro hoti. Ettāvatāpi kho āvuso ariyasāvako sammādiṭṭhi hoti, ujugatāssa diṭṭhi, dhamme aveccappasādena samannāgato, āgato imaṃ saddhammanti. Idamavoca āyasmā Sāriputto. Attamanā te bhikkhū āyasmato Sāriputtassa bhāsitaṃ abhinandunti. Sammādiṭṭhisuttaṃ niṭṭhitaṃ.